mengucap syahadat. Ima syahadat tubuh. Mohon maaf kalimatna, nga ongkonna di jolo ni penghulu i baru mengucap syahadat. Ida do, ketika malam pertama. Harana halal tubuh nia tu ita. Ima na didokon syahadat tubuh. Mula syahadat batin, ketika ita mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah di ketika salat, batin muda i nama i sebetulna na mengucap syahadat i. Ima so disi didokon Imam Syafi'i, bahasona ita mengucapkan asyhadu an la ilaha illa, illa nai do diangkat. Bope na adong alak naron bo mangangkat lang sian awal sampe at-tahiyatul, inda masalah. Adong pe alak na manggoyang-goyang pe jadi mula sian awal ketika kalimat Allah, at-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Kalimat Allah, angkat tak jari, angkat jari. Nah, inda masalah. Tai nia ligin pahammu. Harana Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Hanafi, Imam Hambali, na rap ita parsiajari do sudena i. Anggo fikih i, ita akui do, cuman buat tong bagianmu, dia do bagianmu. Ulang rampok tongkin nai ketika musafir, au tinggalkon ma solat. Na bisa do. Oto Imam Hanafi. Padahal pahamta bab Imam Syafi'i. Jama takdim, jama takhir, naron. Ita parsiajari sude, tetapi buat sada paham sebagai pedoman ngolunta. Harana rap diakui non sudena i, baik i Hambali, Hanafi, Maliki, dan Syafi'i. Anggo ita dalam ilmu syariat Asy'ari tauhid. Syafi'i fikih. Baru Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali adalah tasawuf, ihsan. Jadi opat syahadat, nangkin Rabb, syahadat Rabb, baru syahadat ruh, baru syahadat tubuh, baru syahadat batin. Andaikan inda bisa ho batinmu di dalam solat i mangucap syahadat, na susah do nai matemu. Sangat susah mate ni alak i. Inda bisa ampun. Harana adong dalam Al-Quran, "Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah faqad faz." Alak na maruntung i sabotulna mandapot gelar husnul khotimah. Padahal dalam Al-Quran, tolu da boleh si sabotulna husnul khotimah i. Tolu si i. Aha ma? Fauzan mubina, fauzan azima, fauzan katsira. Ima di akhir daripada surah nai. Na parjolo ita on umum do on husnul khotimah. Na so parsumbayang pe alak nai semoga husnul khotimah. Na parsumbayang pe alak nai semoga husnul khotimah. Na poso alak nai jadi, na tobang apalagi, adaboru jadi apalagi alak nai, semoga husnul khotimah. Kalimatna umum. Aha ma i? Ima na didokon nia fauzan mubina. Ima so didokon bahasona, "La tamutunna illa wa antum muslimun." Ulang ho mate hal keadaan, mua keadaan Islam. Alak nai selama Islam dope ia, digolongkon husnul khotimah. On masalah keuntungan. Harana so didokon husnul ia, na parjolo, anak ni Nabi Adam si Qabil tak mengikuti ajaran Nabi Adam. Berarti keluar sian ajaran Nabi Adam. Nabi Nuh alaihissalam sebagai gelar Habibullah. Gelar ni Nabi Nuh Habibullah. Harana adong do boleh onom gelar i. Ima na di dalam dirinta. Na terakhir Muhammad ma i dalam dirinta. Mula Adam Khalifatullah, mula Nuh Habibullah, mula Ibrahim Khalilullah, Musa Kalamullah, Isa Ruhullah, paonomna Rasulullah, papituna di. Aha ma na papituna? Ima na kalak torjak ma dia. Sanga tu dia pe bisa mata bornginta bisa. Harana ma yang dong onom on sebagai dalam dirinta. Pitu sajo di dalam dirinta. Pitu lapis nia langit i dirinta de. Pitu lapis nia bumi i dirinta de. Pitu ari i i dirinta de. Ima so didokon nia kiamat i inda di aha, inda hancurnya dunia sehakikatnya. Hancurnya dirimu. I do na didokon kiamat. Mula hancur dirimu na kiamat ma ngo i. Tu asa dokkon songon i, tu dia i, tu jolo nga tenang ko. Ilan pe na denggan nga tenang ko. Busa basi ima na dokkon kiamat. Ndang dokkon hancur dunia on baru dokkon kiamat. Di dirinta do sude mulai Islam, mulai iman, mulai ihsan. Ima so dokkon sempurna ni iman ni sada-sada manusia i di umur 40. Ongkon itanda ia Islam nia sejauh mana ibadah nia. Ongkon iboto ia iman nia sejauh mana akidah nia. Mula tasawuf sejauh mana kebaikan ibadah nia. Denggan do sude ibadah on, denggan pe sejauh mana kebaikan nia. Maradab do ia, marakhlak do ia, mambinoto waktu do ia. Iboto ia do na titipan harta on, iboto ia do na pinjaman dohot, itu adalah ihsan. Aso dokkon songon i kembali ta tu ilmu parukunan, mulai dokkon ko da bole na adong ko berarti ia ko Allah. Karena Allah mustahil adam. Wujud artinya adam, wujud kan, al-adamu artinya tiada. Laon nama i mula na mangaku ada, berarti adong i Allah. Mula merasa ho adong, niscaya adong ma Allah. Tanpa ista sadari, madung adong bentuk syirik dalam dirinta. Karena sahakikatna nga adong kita. Ama na adong talama mutus ni majolo, kembali taligin mulak. Dua alak na maninggal. Loja ia manjalaki, marhasil, ternyata na ioban nga adong. Dompak mangolu ia, ia adong. Aha ma na adong nia secara zahiriah? Nga adong amal baik nia, i pe na i jolo ni Allah do mungkin na i patidan Allah mula na adong. Nah, ima so dokkon dalam ilmu tauhid, mula dung adong do ho baru iakui ho na adong. Ise ma i na adong i? Maujud. Nangkin wujud di dunia, maujud. Kembalion Allah Subhanahu wa Ta'ala. So mangakui bahasona, na ho do langa ya Allah na maujud. Wujud artinya ada, maujud na mangadongkon. Karena ita sifatna al-fana. Dalam surah Ar-Rahman, mula ayat 57, mula ini sudah pasal 67. Kullu man 'alaiha fan. Tiop-tiop nia kullu man 'alaiha fan. Setiap-tiap manusia itu fana. Kan mustahil ma tu Allah nangkin kidam. Al-Qudusu bako kekal, berarti al-fana'u. Al-fana artinya binasa. Ita ma i na binasa i. Sagalo na mustahil tu Allah, na ita ma i. Na ita ma i, na so adong kita, na baharu ita, na binasa ita, mumasalatun bil ghairi, semisal na marobah ita ma i, al-alamu mutaghayyir. Alam on berobah-obah, ho pe marobah ko. Mulai sian waktumu, harimu, jommu, umurmu, usiamu, badanmu, kesehatanmu, rasokimu, berobah. Harana dia ditempatkan ko di tempat na berobah. Na mula ilmu tauhid, ongkon na dat-dat diulang-ulang ide i, mula merasa aku dope ho, merasa ada dope ho, maka salatmu itu sia-sia secara ilmu tauhid. Tetapi anggo secara syariat i dia, malo jao tong na jongjong i, malo jao na ruku i, malo jao na mambaca rukun qauli, ilen Allah dope pahalona. Tetapi anggo secara tauhid, ima subahat alak on na masuk narako sian umat Muhammad, sumbayang do ia, tetapi akidah nia goyah. Padahal sadonok-donokta untuk mengenal Allah i di dalam solat do. Di dalam solat do mengenal Allah i sadonok-donokna. Ima so dokkon bahasona, mula denggan solatmu denggan ma sudena. Mula nga denggan sumbayangmu, nga denggan sudena. Baik apapun gelarmu, songon dia pe tahta dan jabatanmu, tetap hina. Mula nga ita ipature sumbayang. Jadi ulen tu ita sasudena jamaah te. Ai binoto dongan. Luang waktumu yo, godomu sumbayangmu. Godomu sumbayangmu. Bope na ke tongkin na ia umroh, get mangkodo ia manjadi arba'in golarna. Tolu ari do ia di Madinah. Mula haji tong lapan ari, harana so dapot arba'in. Arba'in on 40. Mula lima waktu marjamaah, dokon ma i mula lapan ari ia di Madinah, dokon ma i arba'in. dapot ia mangkarejohon sumbayang marjamaah, sumbayang na fardu selama 8 hari, mula dapot ia na 40 waktu i di 5 hari, niscaya ia mandapot syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadis kudusi do i. Ise halak na mampu 40 waktu. Panontuonna pe di 40 waktu ma i, i so dulu 8 hari. Mulai umurta 40. Proses dalam kandungan 40, 40, 40. Tolu fase. Nah, mula umroh ia 3 ari ma ia, jalaki ma donganmu na rap adong na tinggal sumbayangna. Marjamaah komu. Mula na 3 ari do ikarejohon na 3 ari i, 15 do ma tong marjamaah ke. Na parlu sajo, nda ia tongtong na aha, na sunnah. Mula 3 noli do, 3 ari do ita tongkin na i Mokka, ikarejohon ma i sumbayang marjamaah 15 kali marjamaah. 15 waktu, arina 3 ari. Jalaki ma donganmu na adong na tinggal sumbayangna, mangkodo ma hamu marjamaah sebanyak 25 waktu, pas 40. 3 ari do di Mokka, di Madinah, tetapi mandapot syafaat. Mula mandapot syafaat artina pertolongan. Tudia-tudia pe ita dapot ma pertolongan. Alhamdulillah. Ai tapainton jolo waktu azan. Ulang jolo pe ita tu kecek dagangan. Na iperintahkon on mengenai syahadat, pe da ita te di kitabta. Idokon Imam Ahmad bin Hambal dohot tu Imam Syafi'i, "Man taraka sholata muta'ammidan fahuwa kafir." Ning Imam Ahmad bin Hambal. Mula itinggalkon pengikutmu ia Hambali satu waktu pun sholat i, maka ma igolongkon ko kafir. Ning Imam Syafi'i mandokon Imam Ahmad bin Hambal. Songon dia ma cara untuk bertaubat, sedangkan ia madung di luar secara syariat dia Syafi'i, ning Imam Ahmad bin Hambal. Seandainya ia meninggal saat meninggalkan sholat, maka mula mangihut do ia tu au, hugolongkon ia kafir. Aso ma iuraki ia bilangan sholat yang diperintahkan kepada dia, ya. Bo 17 rakaat, dan tong iba ia tolu, jadi 14. Na sadari i. Berarti dia agamanya pada hari itu agama apa? Agama cuman hanya sebatas Yahudi, Nasrani, Majusi, kafir dan mukmin. Dia bukan mukmin. Ya. Yahudi, dia umat Muhammad, tentu golongan kafir. Antara beda ni umat Muhammad dohot non muslim adalah kafir. Adong kita Yahudi kafir, adong. Satu waktu sajo. Makana au mandokon nia, idokon Imam Ahmad bin Hambal, mula sangajo do pengikutki maninggalkon sumbayang, niscaya i pengikutku ia, pahamku ia, niscaya hugolongkon ia kafir secara syariat. Aso, harana inda yakin ia perintah i be. Mula kita bisa secara logika naron, betul. 17 do tong dalam sawaktu, aso iurakan. Berarti inda sempurna agama. Inda iakui be berarti. Aso ilau tolu. Padahal na tiop ari 17 do. On ma manurut Imam Ahmad bin Hambal. Mula pandapot ni Imam Syafi'i, barang siapa yang meninggalkan sholat, illa li uzrin isnaini qismani, kecuali nia dua. Aha ma i? Na modom dohot na lupa. Igolongkon ia ma kafir di luar ni on. Contoh, sangajo, betul sangajo. Diingot ia azan, ingot ia adong waktu sholat, tetapi ia inda sholat, maka igolongkon Imam Syafi'i kafir. Kecuali ia hal keadaan tidur. Contoh, modom nia jam 10 siang, ngot nia jam 4. Tinggal zuhur, hal keadaan tidur. Nga mardosa ning Imam Syafi'i. Aso na modom i ia inda pe do dapot waktu. Bahkan ade partolong ni Allah tu tusi, so sehat ia di antara na itinggalkon ni sholat. Tetapi bila ia terbangun, iza zakara falyusalli alaihi. Mula diingot nia do na madung lewat na itinggalkon nia zuhur, maka segeralah ia mengulang na itinggalkon nia. Nga mardosa didokon Imam Syafi'i, na lupa. Contoh, asik hita naron bo marjagal sayur, nga tarbege azan. Baen asikna mangalayani, tibo-tibo ma lewat waktu. Baen contoh lewat waktu asar, aramianna, puk. Nga bege ia azan. Tibo-tibo hita sumbayang, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ma isa. Nga baen na lala ia, nga adong ibege ia. Maka hal keadaan songon on lupa ia sanga baen asikna. Nga mardosa ninna Imam Syafi'i. Nga adong tong na ingot nia waktu, nga adong ingot ia, buseng muazin. Nga mardosa, tetapi di ketika ingot ia isa nai, astagfirullahalazim, madung isa malanga. Uagan dope baya na magrib, ningia. Segerakan untuk mengulang yang lewat. Nga mardosa i Imam Syafi'i. Dua usurna i, ketika tidur dan ketika lupa. Contoh mula na lupa ma jolo. Ketika pingsan halak i. Nga na modom na pingsan do. Golongan tu dia ma igolongkon tu na lupa usur. Songon dia ma mangkarejohonna. Di ketika ia sadar, diingot ia, ma piga waktu na tinggalkon nia, diulang kembali. Ison ma jadi tagian ita mangikut Imam Syafi'i, anggo Imam Ahmad bin Hanbal nga adong usur. Jadi diulang kembali nai, berarti walaupun tidak pada saat waktu Maksudna madung jarak 2 ari, ya. Ison ma, son paresapan ni Bang Saleh nangkin, bahasona suda ro, mula mangkodoi pemahaman na opat. Na parjolo, solat aha na itinggalkonmu dapot di waktu nai, iko do. Subuh na tinggal ko do subuh di waktu subuh, ya. Pemahaman ni ise? Imam Malik. Nah, adong muse naron mo subuh na tinggal untuk solat berikutna kodo nia, subuh na tinggal ikodo di zuhur, bukan menentukan waktu adaan. Nangkin antara subuh tu subuh, zuhur tu zuhur. Ya, on inda. Tinggal subuh kodo di zuhur, tinggal zuhur kodo di asar, tinggal asar kodo di magrib, tinggal magrib kodo di isya. Hanafiyah. Nah, adong muse Al Imam Rabi dot Imam Al Baihaqi. Maua nia, tinggal subuh, tinggal zuhur, kodo di asar. Dua waktu satu. Contohna, subuh zuhur tinggal. Di asar ma dikodo, mula diingot disi. Ar-Rabi dei, Imam Rabi dot Imam Baihaqi mangikuti Imam Syafi'i. Anggo na pemahaman ni Imam Syafi'i, idia pe ingot ko na tinggalmu, mau 20 waktu na tinggalmu, disi ingot ko, maka kodo yang 20, walaupun antara subuh dengan zuhur. Contohna pas sumbayang subuh, hari Ahad libur karejo. Contoh ma jolo binaen. Ternyata nga adong karejo ilan. Legit ia marsumbayang i, mambu legit martaubat. Olo tong baya ukodo jolo sumbayangku. Ikodo ia ma subuh sabahat 20 ari. Kan? Subuh sajo, subuh sajo, subuh sajo. Ternyata sajom satonga ma ia nga sanga. Upalalu batasi magrib nia na otik-otik nai. Magrib pe 20 ari. 20 waktu tong kan. Ikodo ia, malalu au boto mangkodo selama 40 ari nia. Na hebat ko i nia, 2 jom ma ia. Sudena i sude dalanna, adong dei dalilna ngon Imam Syafi'i. Iza zakaru shalla alai, mula diingot ko na dung na tinggalmu, segeraon ma mangkarejoonna. Aso, besok lusa belum tentu engkau ketahui umurmu. Ngon on ma ro pandapot ni Imam Syafi'i na muktamad. Umahalus, harana dia, ipainte ma ayah manjogot subuh, na so binoto dope sanga sompat iba sanga ada. Ipainte naron asar, mula na tinggal subuh dohot zuhur. Umpon na so dapot dope asar. Mula seandaina tong muse subuh, zuhur, asar naron dalam satu waktu i nga dapot kita, idia diingot ko, walaupun berbilang-bilang. Inda dong na tola diurakan kodo. Sadia na tinggal rokaatna sai ulaki. Udah tinggal subuh. Jadi ikodo dua rakaat subuh. Jadi dendana tontu dua muse. Muda get maruntung tontu dua muse. Jadi akhirna tolu waktu, tolu noli. Muda get maruntung, adong denda, adong keuntungan, tarsongon i do, cuman on inda mangkuatkon on dalam hadis itu. Jadi deges dilaksanaon, pula na songon i nangkok dilaksanaon nga molo. Dia do ibadah. Anggo ma yakin iba ia sawaktu ma ia na tinggal, maka ganti sawaktu. Di dalam keuntungan maksudnya. Bonus. Sannari bope na sanga sadia na tinggal sumbayangta, buat na bahat nai, ulang buat na otik nai. Nah, aso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam kitab Fathul Qarib sempat mangkodo salat sunnah. Lain contoh. Kon salat sunnah mangkodo. Rasulullah pernah kesiangan, nda diingoti oleh Bilal bin Rabah. Sabotulna isi Rasulullah salat qobliyah subuh jolo. Padahal waktu subuh ma habis. Mangkodo 10 sumbayang na so unjung tinggal karejon Rasulullah, bahkan bila tartinggal na 10 rakaat on, ikodo Rasulullah. Na parjolo qobliyah subuh. Na paduana qobliyah zuhur dan ba'diyah zuhur. Na patoluna ba'diyah maghrib dot ba'diyah isya. Ima so hadisna lima be i qobliyah asar dot qobliyah maghrib dot qobliyah isya. Hadisna lima be i qobliyah asar, qobliyah maghrib dot qobliyah isya. So dokon songon i adong parsiapan ni pahompu ni ayah i, ngon Jawa Timur. Ayah, kami nggak sholat qobliyah asar di sini dan isya. Sedangkan ayah waktu ngajar dulu di Darul Amir, ada sholat qobliyah asar dan isya nih ya. Begini nah, Rasulullah mengkerjakan tapi bukan memerintahkan. Ikarejohon Rasulullah do, tai nda iperintahkon ia. Nah, makanya siapa yang mau ningku, oh begitu ya, kata Habib, langsung komat. Nian tong ada baru. Makanya membaca hadis ningku. Tai anggo ita naron setiap azan adong qobliyahna. Ngon dia dalilna kan mai? Adong hadis, tapi memang ulang jadi umum atong kinnai. Buktina dia di Mandailing rata-rata inda salat qobliyah maghrib. Aso son rata-rata kan umum qobliyah maghrib, qobliyah asar. Bahkan di taan pas azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Padahal dua alak kalai isi. Na adong do imam, adong do makmum. Idia waktu ahana qobliyahna. Nah, sabotulna na hebat do alak ita, alak Mandailing i. Pede alai on ma i na boto, on ma i na boto. Pokokna songon ma i artinya. Inda ra mambantah, inda ra manjalaki. Mulai ita ntong bingung kita, tetangganta qobliyah maghrib, dot kita qobliyah maghrib, ujung-ujungna dapot kita dalilna. Nah, tengah tarobankon kita di taan. Isi ma da jadi parbantahan ro. Na umur ma dongan na markampung i ison, o dope na qobliyah maghrib nia. Jadi 10 rakaat na ikarejohon ni Rasulullah sunnah rawatib, mula tinggal ikodo. Bayangkon ma i Rasulullah. Selama ngolu nia na 10 rakaat on selalu do on ikarejohon nia. Mula ita, mohon maaf. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, kadang sada sadari di antara na lima i. Ima so amalanta na mangaji on, so muncul na idokon i ketenanganmu dalam hangoluan, solatlah kamu supaya solat mengatur hidupmu na nia i, Niscaya di solat on ma jolo pature ibadahmu na paling godang. Harana ke pe tongkin na ita ke tumokang, lek totop de i, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah nia. Ma abis tikir. Get isi sajo ilalai, songon dia nama carana. Nga pe dapot ia pertunjuk ni malaikat i tu sia. Seharusna gari tahan do sasadari di Masjidil Haram dohot di Madinah. Baen puasna na minum air Zam-Zam i, mangkodo ma ia gari Rasul. Harana mambuat mikot kita naron umroh, mambuat mikot, ma Tan'im, Ji'ranah, Hudaibiyah. Lek totop do ingkon na sumbayang sunnah jolo. Ro pe ma amanta ison, sedangkon na pardu nga pe do tarkarejo na, oke, mana sunnah ma. Ke ia tongkin na i tumokang, paksa ingkon na ikarejo nia solat sunnah. Harana inda sah umroh nia i, inda sah tawaf nia i. Mula na get i ma ita baen dalilna. Nga pe do tarkarejo dongan pardu nia. Tolap tu sudu. Pas ibuat ia mikot, niat umroh atau niat wajib umroh atau wajib, sunnah umroh, paksa ingkon na solat sunnah. Harana sapaket dohot niat. Ima so manombo mulai pikir-pikir, na hebat pala guru ida nia. Ima bahat ni kodoan niba nga tarkodo get idokon guru i dope solat duha 12 rakaat nia. Te mambuktion do ntong so sempurna rasukimu. Adong do rasuki, adong, tapi sempurna songon dia dapot ko. On ma so porlu ita binaen, mohon maaf kalimatna, sapaket qobliyah dohot fardu. Sapaket ba'diyah dohot fardu. Ulang baen olat ni subuh, zuhur, asar, maghrib, isya sajo. On ma baen amalanmu, insya Allah, selama 40 ari ikarejohon ko, sampe qobliyah ba'diyah adong ko dona, insya Allah tarida ma i akhir. Na saleleng na. Ma marbukti donganta pe songon i jo. Sian Syekh Abdul Wahab bin Wahab Lubis, anakna Tuan Syekh Mawardi. Inda ro aura Syekh Abdul Wahab i tu Tuan Mawardi, tu Tuan Muara Soro do kehena. Abis sian Tuan Muara Soro, adong dope sada nai. Muara Soro. Songon i ma parjalanna. Jadi, posan ni Syekh Abdul Wahab, ghafarallahu lahu, kehe tu Tuan Muara Soro, sian Muara Soro manyampeon amanat ni Syekh Abdul Wahab tu Kiai Haji, ulang tu Mawardi ya, inda tu si kena. Aha ma ia, dua ma ia kajina. Sabotulna kaji ni Tuan Syekh on. Anggo totop ko sumbayang, ra au mangalehen na dio imbalina. Jadi ita pe on ni ompung ni ompungta, na so marmarga pe tongkin nai, ilehen ia di ita. Aso, ima so dapot ison tadina, solat itu meminta. Solat itu meminta. Ima i, anggo totop ko sumbayang, mau qobliyah ke, mau ba'diyah atau solat-solat nawafil na lain nai, mau solat sunnah duha, atau solat awwabin, atau solat hajat, solat witir, solat tahajud, ro sendiri ma i, nga ulang kaji, alai ma na parsikolaan ma i, alai ma parpesantren, inda. Inda i. Nga ngoni dalanna. Insya Allah melalui dalan on bisa. Aso, ngon solat on do mamantapkon akidahta. Ngon sumbayang on do mamantapkon akidahta sabotulna. Harana dia, songon dia pe suda ro da bole zikirmu mantapna. Anggo na so dong do di bagasan nai berbentuk hijab solat, sangat susah. Datu i do naron na tombus doana, pe hoget mamakena. Na lain nia i. Bagas nia dohot bagasta marbeda. Mukobul i bagas nia an, te aso nga ra mukobul i bagasta i. Sebab na aha, nur inda dong i bagasta. Sogarina nga kepe tu sudu, anggo dong nur i bagasta, insya Allah so, i tantong Muhammad kita, tempatna tontu cahaya, mardomu ma i cahaya tu cahaya. cahaya, ima so didokon Nur Muhammad, Nur Ahmad, ya. Jadi intina sudena sudarungku, ho do ma jolo sumbayangmu nasa paingotanmu. Tarasu ma ilala ho i nayang ni badan i, nayang ni pikiran i, adong pe naron ujian, memang harus ditarimo. Karena ad-dunya darul bala. Dunia itu adalah tempat ujian. Ro ma i ujianna dalam berbentuk parjolo ntong, songon i ma, get malin nasihat sajo ilala. Ulama dong mangkodo, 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 kasihan tu na adong kodoanna. Nah, ro ma idokon kalak, na malim ma au, na malim, mampu do ia maniop i. Fitnah i na dokon i. Ia merasa inda malim, hanya mangajak do ia, ro sajo ma songon i. Nah, on ma ujian na tusi. Mula mampu ia manghadopi fitnah, nabi dohot rasul, ujianna tu alai fitnah. Adong ma gelarna lain. Mula ita bukan nabi, bukan sahabat, bukan pengikut, bukan aulia. Tetapi bila mana doa kita senantiasa selalu didokon tong na zolimi, termasuk teraniaya, doa yang mustajab. Ison do sada i, soro pe malosok. Aha mantong gunana nia? Akal nia main. Tetapi ate-ate nia nga main. Sogari na main ate-ate nia, dapot ia dalilna, bahasona na mangolu on hanya sebatas menjalani untuk ibadah. Madung ipasiop Allah do perbekalanta untuk ibadah. Tetapi manyimpang ita binaen. Manyimpang ita binaen. Ubaen contoh, daganakta na sikola ma ita pasiap sampe tingkat universitas. Ternyata iboto ia. Ipamboti ia, pamboti ia, ia pe baya ma ituskon ia na get isia do sade na upasimpan-simpan do get pakuliahkonon nia. Ningia. Jadi songon dia ma. Tai anggo lek ita oban do untuk ibadah, ra martamba. Ra martamba. Dengan cara songon dia, keberkahan. Dengan dalam keberkahan ma so martamba ziyadatul khair wa wasi'al arzak. Martamba kadenggananmu, murmaluas rasokimu. Sebab aha? Mai tanganmu kaborkahan. Ziyadatul khair wa wasi'al arzak. Moni ma dalanna, termasuk ma dia proses, proses, proses untuk mandalankon mangkodo, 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 mangkodo. Mula ma salose tongkin nai kodoanmu, ro ma ilmu jamak. Pakumpul asar tu zuhur, zuhur tu asar, so ulang tinggal be sumbayangmu. Songon dia ma mangkodo na madung tinggal, na madung lele. Manjamak i niat do parjolo i. Ngon on do dalanna suda, ma partauhid pe ho, parfikih pe ho, partasawuf pe ho, dalanna sude ngon solat. Ngon i do dalanna sude. Borka na rasokimu, imbas ni solatmu, nga ipatida Tuhan pahalo i. Nga muat di bagasmu on pahalo. Pahalo subuh sajo nga muat. Harana didokon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maua, inda muat dunia. Ulang ma joget di bagas tong. Kan, dunia sajo inda muat. Mulai len Tuhan pahalo solat subuh. Nga pe do zuhur, nga pe do asar, magrib, isya. Mulai patida Tuhan pahalo nai. Nga pe do qobliyah dot ba'diyah, nga pe do duha naron, nga pe do witir, sahajat dot tahajud, taubat dot awwabina. Berarti dia do, oh, na godang do langa harga ni sarugo i. Tusi ro ma ita gambaranna. Te mulai patida Tuhan tong naron, ubaen ma jolo contoh. Bang Regar ma. Bang Regar, ulen ia bang epeng samiliar. Marjanji do baen cogot, madung maninggal do abang. Mula seandaina pahalo i ma jolo. Bagi-bagi, Regar. Oh, dua tong Regar, sudah tu, sudah sada lah. Alai ma i sana sendiri ma. Contohna do na binaen i, kan? Berarti anggo na selama ita ingot dope jalak-jalak ni roha dohot jalak-jalak ni akalta na tinggal sumbayangta, inda tarbayar samiliar. Anggo diingot do dosanta, Diingot na tinggalta, holong roha ni Allah dope i nga dilehon Allah na samiliar i. Ngoa, na tagenanan do na ulehen bongku, taubat ko, tung taubat ko, ulehen dio na samiliar i. Daripada ulehen dio samiliar, nga usempatkon ko taubat. Songon dia. Songon i ma gambaranna, alak na sumbayang inda tarbalos pahalona. Buktina dia do? Nah, ilehen Tuhan ketenangan di diri nia, ilehen Tuhan ketenangan di hangoluan nia dohot keluarga nia. Anggo pahalo i, songon na dokkon nangkinan i inda tarnilai. Harana na i dunia on dope ita. Jadi mohon maaf buseng, inda dong kalimat na so ikarejoon sumbayang i. Inda dong kalimat, kecuali nangkinan i. Na modom do ho, dohot na lupa do ho. Lain ni i, karejoon ma sudarongku. Inda baen na dokkon ahli ibadah au, tetapi mula madung dapot dalil i, pinomat na tongkin nai partinggalku tu keluargangku na senantiasa na parsumbayang. Na cocok ma ayah i. Harana get tu Simon, aha na get dokononku nangkin tu Bang Aregar, tu Bang Saleh. Mula madung lewat waktuna i, adong do ulama mandokon, mula ma lewat contohna subuh. Kan? Nga pe dapot zuhur, te ma jam 10. Adaan i minai. Te mula ma lewat waktu solat selanjutna, madung tarsonggot nia di zuhur, kodoan numa. Inda dong waktuna be, kodoan mantong. Contoh, mula ita tangian da, mula tinggal subuh ma dapot zuhur, songon i do. On tinggal subuh nga pe dapot zuhur, lek totop adaan. Idia ngot niba i isi karejoon. Te ulang jolo tong marjagal ko baru didokon ko adaan. Inda. Ngot iba maridi sumbayang baru usolli fardu subuhi atau usolli sunnata subuhi rakaataini qobliyatan lillahi ta'ala. Qobliyah jolo. Harana dia satiop subuh adong qobliyah. Nga tarkarejoon ko qobliyah dohot fardu nai. Karejoon ma di jam 10 qobliyah subuh dohot subuh. Usolli sunnata subuhi rakaataini qobliyatan lillahi ta'ala. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, astagfirullah, astagfirullah. Jongjong. Usolli fardu subuhi rakaataini mustaqbilal qiblati adaan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Mula di antarana so dapot dope zuhur. Janjina nangkin sada anak, garis bawahna, ulang ko jolo tu jae tu julu. Manaron na ke tu pasaran na so dapot dope zuhur, tola di adaan ni guru ini, inda. Tu kamar mandi ngot ita, jam 10, ke tu kamar mandi maridi, solat qobliyah subuh dan fardu subuh. Tola, adong dalilna. Aso, selama na modom i nga tarkarejoon qobliyah dohot subuh. Ternyata mangot kita, madung lewat subuh. Langsung tu kamar mandi, maruduk, mula na maruduk, baru qobliyah subuh, baru fardu subuh. Te anggo madung dapot asa zuhur, lain numa. Idia lan nai, son manana buseng, dalam kitab Fathul Qorib. Muda na sado-sado ho do na sumbayang i bagasmu, pajolo-jolo sumbayang subuh. Mula sado-sado ho na sumbayang i. Tai mula madung marjamaah i masojid an, nga ra antong i subuh tu zuhur, niatna sajo ma marbeda. So dokkon marbeda, adong i subuh adaan do zuhur. Ro ita kodoan. Nah, pajolo-jolo na marjamaah i, baru ke tu pinggir. Ulang qobliyah, ulang ba'diyah zuhur. Kodoan jolo, harana dia inda bisa manempel ba'diyah tu adaan. Nah, jadi ison pe mula sado-sado ita, lek totop i ma so dokkon nangkin, bisa ita do i 2 jom naron do mangkodo 40 waktu. Niatkon. Apalagi, songon ma musu kasar ulala. Idia, ipadiar ko alak bagasmu tinggal sumbayang nia, nga ileng ko waktu sia untuk mangkodong. Ison ma tongkin nai, aturan ita do tu sarugo, akhirna ia tu sarugo. Sebab aha? Tanggung jawabta alai. Ima so ndada disapaan alak bagasta, sanga madung sumbayang sanga inda. Harana i do wasiat ni Rasulullah. Dua tong wasiat, tolu. Aha ma i? Agama. Na paduana solat, na patoluna Al-Quran. Ima wasiat. Contoh, tinggal solat subuh, ibaratna kan, suhur, Masalah solat, nda dong najis, uruk ma ia i tai i. Umpe lontang nai dai nia do tong ko na nojis pakean na baru, anggo masalah rokaat. Ulang ipedulion anggo na songon i, harana ibadah, umpe ulang manyalahi do tong kita. Intina sudarongku bang, songon do. Karejoon ma subuh na tinggal i, idia diingot ko. Mula na tuari lima na tinggalmu mandang tolap naron isa, karejoon na lima. Harana ingot ko tong lima na tinggal. Nda ingkon na magrib sajo na tinggal, baru iko do di isa, inda. Nah. Oh, kita bahas jolo tentang hukum marjamaah. Kan? Hukum marjamaah adalah fardu kifayah. Fardu kifayah. Mula fardu kifayah, sada dua na mangkarejoon maka loloslah na so mangkarejoon. Tai mangaligin pahalo ni jamaah dohot na sendirian, maka disuruh berjamaah. Disuruh marjamaah. Dung i muse adong dope bang. Bagas nia dua ma ia jarakna sian masojid. Tetapi imumna on bonci ia. Di dalam rukun marjamaah, iligin bila engkau benci itu imam walaupun ia fasik, lebih baik engkau mufaroqoh. Paihut ia te ko, mulak, gonti mulak i bagasmu. Panghormatan ma ia. Mula manggonti-gonti sajo setiap sumbayang, songon dia ma i. Kan? Harana termasuk songon i. Lebih afdol i lambung niba i. Ima so dokkon nangkin. Matobang-tobang. Aduh. Pasihan ia daripada iba, bonci dope iba tusia. Paihut, anggo na i samping ni do bagasna. Te mufaroqoh. Harana imum on na diangkat oleh makmum. Harana anggo adong makmum, adong imum. Makmum do parjolo, baru imum. Jadi anggo masalah marjamaah hukumna fardu kifayah. Mula seandaina do tong deges atau ragu sumbayangmi, lebih afdol ma i marjamaah. Ulang kaji buseng tu, te dokkon guru fardu kifayah do nia buseng do. Na so dapot nia do barkabiro, na so dapot ia do kunut, nga dapot ia attahiyatul. Lebih deges songon dia, ke tu sudu, harana dia, alak na marjamaah, orang yang belajar khusyuk. Harana dia, nga tarbaen ko di ho. Mula sendirian, baen tu jadi, pantar do giot maek-maes do. Nga mau i, nga adong i tomakninahna. Tetapi mula giot marsiajar khusyuk, bisa palan-palan, nga mambaca ayat ko, Fatihah pe manung lanom, maruk ia. Te anggo saru-saru iba na ro baca Fatihah, baca jolo ayat. Te mulai sude naron, Fatihah pe naron nunga ibaca, manangion ma iba dohot mangartihon, na khusyuk. Karana dia, mangoban kesabaran, mangalatih hawa nafsu, ego niba. Dia do pilih guru, dagesan do na sendirian daripada marjamaah, dagesan ma na marjamaah. Tai lagi ntong masojid nai sa sondia, tapi na kio mutu LDI. Kona dada pilih ginde masojid nai. Adong dope marsapa. Na tagian do sabotulna anggo dipikirhon, arana dia ulama sendiri mandung marbeda paham, apalagi ma ita. Jadi angkon adong parsapaan di dalam majelis. Angkang nyaman, dia bantu pemikir domu, angkon nai marsapa domu. Nda be, nda be, nda be. Nda be. Jadi na mangjam 5 do ito bubar. Nda be. Nda be, nda be. Adong pe nai marsapa, so ioban mik nai. Akon be, akon be. Nda be, kalai be. Mister Balo. Dia son marsapa jolo. Dia marsapa lai. Adong marsapa. Oban marsapa. Bisa dipake jolo i. Oh, non muse roning kahanggi di bae Siregar bo. Rekto jo, bae ban obar na bao. Nda masalah i be. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marsapa jolo tu guru i. Siregar anggi on antong na totopan do on sumbayang ni on. Tapi dalam arti, inda na itanda nia na isombah nia, tarsondia do guru pemahaman ni on. Solat sajo do ate inda itanda aha nia, na isombah nia i. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sada nai, pemahaman ni tomatninah on sanga olat ni dia, sanga tarsondia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Songon i ma da. Nda bohong ai. Anggingku do. Jadi, na mangarigari ibang do disi mungkin songon i. Ita sumbayang sabotulna kan isi manyombah, isi na isombah, isi na manyombah. Karena dalam solat Tuhan nia, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidaklah Aku jadikan jin dan manusia kecuali untuk menyembah kepada-Ku atau mengabdi kepada-Ku. Idia ma na mangabdi i ketika datang panggilan nia. Aha ma panggilan nia? Tertentu. Di ketika kematian panggilan nia. Ketika haji pun panggilan nia bagi yang mampu. Ketika lahir pun panggilan nia. Ketika solat nia. Ketika nikah pun panggilan nia bagi yang mampu dan benar. Ketika solat ro panggilan nia. Panggilan ni ise, panggilan nia tu ise, kan on ma i. Na mariman. Na mariman on ise, na mambinoto, ise na mamio ia i. Goar nia, bahat, angkon na binoto. Mula adong goar, tontu adong ma parbuatan. Na so binoto molo tong sanga ise ia, songon dia ma ipio ia ho. Nga itanda ia, songon dia dokon ni Bang Regar i dei, menyembah tapi tidak mengenal, maka sia-sialah secara tauhid sembahannya. Bo, iligin ko tong songon bo. Ida ho warna ni dinding i na gorsing. Nangkan na i ma na isombahmu, karena yang engkau kenal warna. Adong tulisan Wadimor, i ma na ikenalmu. Adong atlas nia, i ma na ikenalmu. Padahal bisa mago atlas, bope i jolo nia atlas. Bisa mago Wadimor aso binoto di awal nai. Inda meragukan Wadimor dot atlas akidahku na manyombah on. Dalam hal aha? Harana di au, la qadirun, la muridun, la hayyun, la alimun, la sami'un, la basirun, la mutakallimun. Nga adong kondisi kuasomu, nga adong kehendakmu, nga adong pendengaranmu, nga adong penglihatanmu, nga adong ucapanmu, nga adong ilmumu. Aha nama na adong disi? Loma al-jasa, na ipaangkat nia do ho. Maka hilangkan qadirun, hilangkan muridun, hilangkan hayyun, alimun, sami'un, basirun, mutakallimun. Berarti na kosong ma ho. Mula kosong ko, te jongjong, ise na jongjong i? Allah. Na berkehendak i na ruku i, na ucapan ise, Allah dohot kalam mutakallim nia. Ia ma kalam berkata-kata dope mutakallim, ia ma sama, sami'un dope, marbeda do i sama dohot sami'un. Mula sama mendengar, sami'un maha mendengar. Ma sifat nia si sama, mampu dope ia maha mendengar. Ngon i ma, adong irodat, adong muridun. Na isipati nia do ita sifat na pitu on, magoon ma i ketika sumbayang. Aha nunga? La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Na kosong do sabotulna ho disi. Wala ma'buda bihaqqin biiznillah. Inda dong na isombah kecuali izin nia. Berarti ia mangalehen izin, ita na alat do ita, kosong do ita sabotulna. Na margorak i Allah, na mangucapi Allah, sujud pun Allah, iktidal pun Allah, tahiyat pun Allah. Mula secara tauhidna, ho i dia ho si, kosong. Mula na kosong ko, aha nunga buktina, adongkon ma ia di dalam sifat asma dohot af'al. Nga ra be markodip matamu i. Nga ra be tarbayang ko ia tetemu tu jae tu julu. Harga i bagen do manombo, salah tulis. Ro isi, kan? Ro isi, masalah tulis au, masalah lena au nia. Ia haru ma i, ison ma na jop i roa ni setan. Aso so iduaon, so itaduaon Allah di ketika di awal. Baen contoh. Oke. Rukun pertama solat adalah berdiri bagi yang mampu. Na paduana rukun juo do on, niat berbarengan dengan takbiratul ihram. Aso Allahu Akbar kabira, aso nga Fatihah. Fatihah do na wajib, Fatihah do na rukun, aso tabaca Allahu Akbar kabira. Di dalam niatmi, usolli fardal asri arba rakaatin mustaqbilal kiblati adaan atau makmuman atau imaman lillahi ta'ala. Allahu Akbar kabira. Maningon langsung. Na lillahi ta'ala i, idokkon ko Allahu Akbar kabira, Allah yang maha besar. Walhamdulillahi katsira, pujian na i sabahat-bahatna tu sia. Dung idokkon lillahi ta'ala, i ma makruh hukumna mangucapkon bismillahirrahmanirrahim. Inda sunnah i. Karena inda ayat ia, inda doa ia, bacaan. Bacaan iftitah. Tolan wayah do boleh tu hukumna i makruh. Nah, te mula madung Fatihah naron, a'udzu jadi sunnah. Manggogoon, manggodangkon na itadokkon i lillahi ta'ala, parninna mantong i, Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira. Itapuji ma i na itadokkon lillahi ta'ala. Allahu Akbar kabira, Allah na maha godang. Walhamdulillahi katsira, segala puji bahat-bahat tu sia. Wa subhanallahi bukratan wa asila, na maha suci ia manyogot na potang. I ma i subhanallahi bukratan wa asila. Mula madung idokkon ia na maha godang, pujian tu sia bahat-bahat, suci ia nga lomak ia di na manyogot santak na potang. Baru inni wajjahtu wajhiya. Sesungguhna huadokkon ma ate-atengku tu zatmu, inda tu sifatmu be, inda tu af'almu be, inda tu goarmu be, tu zatmu ma goarna. Karena dalam tafsir Sawi isebutkon, inni wajjahtu wajhiya. Mula itartihon, sesungguhna huadokkon wajahku tu wajahmu nia. Marwajah do langa Tuhan i. Arana dia bacaan bahasa Arabna, inni wajjahtu wajhiya. Anggo ita, wajhiya ning kita berarti wajahku. Mula dalam tafsir Sawi pe mandokon do, ate-atengku tu zatmu, tandona inda na au na margorak i, tandona au inda na mangucap i. Ison ma ia sabutulna, i ma so idokkon di sumbayang ma ia sude dalan-dalan mandonokkon diri tu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anggo paham botul kita. Ma itadokkon, inni wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati, na manciptaon fataras samawati, langit, dohot bumi, wal ardi hanifan musliman, na mangalehen di au kalimat muslim. Baru inna sholati, sesungguhnya sholatku nai dia, rukun nai, syarat nai, sunnah nai, nga dirinta. Wa mahyaya nai dia, inna sholati wa nusuki, ibadah nai dia, ibadah na mahdoh dohot ghairu mahdoh, isi ma sidokana, isi ma infakna. Wa mahyaya, ngolungku na lewat, na sannari dohot nangkan na ro. Karena tolu masa, fi'il madi yang lewat, masa sekarang dan masa akan datang. Mula mangolu dope hita ketika assalamualaikum warahmatullah, ma hita sandarkon tu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Dohot matengku ida sajo pe, totop ma husandarkon tu. Ro ma kalimat aha? Kalimat sapu jagat Fatihah noma. Ima panontu. Jadi tu Abang Regar Natobang, masalah sholat, apa yang disembah, niscaya aha do na isombah i, goar nia, sifat nia, do na manyombah tu sia, inda na ita manyombah tu sia, aso ida au langa ia. Itanda au langa ia. Karena ma, i jolongku nimu, Allah tidak bertempat dan tidak butuh tempat. Jadi ia do na tu dia on bo sebetulna. Mulai na ipioi nia ma ho jolo, ise langa ho langa. Na mulia langa ho, suci langa ho. Sedangkan Allah Maha Suci. Anggo nga melalui ia tu ia. Ima so dokkon nangkin, adong wujud, adong maujud. Adong kudorat, adong irodat, adong muridat. Marhubungan do i sudarongku tauhid, fikih, dohot tasawuf di dalam sholatta. Secara syariat nantong ma maruduk hita, tola ma hita manghadop kiblat, tola ma hita injak sajadah dohot masojid. Secara syariat do i, ongkon na melalui uduk. Jadi adong do halak i guru marnojis do ia, tapi hatete nia hebat. Nabi Allah Khidir. Selalu pakean nia compang-camping ketika maribadah. Tetapi dia, na iligin ni Allah hati. Uai ma contoh ayah, rumah sakit contohna ita dirawat, marnojis pakeanta, sumbayang do ita i, sumbayang. Menghormati waktu. Ketika sehat ita baru ko do mulak. Ita manderes tu kobun, kan? Nah, mandaek mon sekalian mandaek. Kotor pakeanta. Nga mangoban pakean na ias. Sumbayang apa adanya. Niscaya ketika selesai tongkin na i tu, tak adong dope waktu, sempurnaon ma waktu na i. Jadi inda dong kata untuk meninggalkan sholat. Tarsongon i dope, wallahu a'lam bissawab, Mang Regar. Ina abang ni abang i. 10 jauh ini. Naron, udah kon jute, ba sampe kesimpulanna. Mula get mangkodo salat subuh, sudarongku, gonti ma adaan tu kodoan. Ima ia. Gonti na adaan i na sannari dei. Mula kodoan i na madung lewat atau terdahulu. Contoh, usolli mangkodo subuh. Usolli fardhu subhi rak'ataini mustaqbilal kiblati qadaan lillahi ta'ala. Nah, maginjang tu usolli fardhu subhi qadaan lillahi ta'ala. Karena inda dong be na dua rakaat kecuali subuh. Ima na paling singkat nian. Usolli fardhu subhi qadaan lillahi ta'ala. Berulang-ulang mang bisa. Nah, anggo dalam kaidah usul fikih, songon ma boa, la sholata fi ba'di sholatil asar, inda dong sholat sesudah asar, na marhubungan dei dot asar, inda dong ba'di asar. I dei, jam maninggal tongkin nai sumbayangkon andigan do, ba'da asar nia, tinggal sumbayang ning guru i nia, nga ningku ba, usul fikih, inda dong ba'di asar, i do hubungan ni i. Deba ntong idokon kalak i, nga tole sumbayangkon sesudah asar nia. Songon dia ma na tinggal nia. Te imam kan setelah salam asar na langsung jongjong do imam nai. Get ma ua, as-sholatu jami'ah, as-sholatu jami'ah li amwatil mayit nia. beberapa mait nia. Marjongjongan mamusu sumbayang kita, adong do sumbayang on beberapa mait nia. Nga idokkon ia alai sanga adaboru, nga idokkon ia sada sanga dua, beberapa mait nia. Ro ma usollinta, usolli ala hazal mait, usolli ala man solla alal imam. Sengaja aku mensolatkan apa yang disolatkan oleh imam. Arba'at takbiratin fardhu kifayah imam lillahi ta'ala. Harani songon i sajo. Setiap selesai solat, baru jongjong. Solat, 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 solat. Fardu kifayah, solat jenazah. Ita pe tongkin nai ulatih do. Lapas-lapas niat nai sanga songon dia. Harana sering do iayahi, ulang nongkin mambaen kata-kata sambutan na ro on, selalu dokon mengingatkan. So sempurna niat nia, bacaan nia di dalam solat. Oh, nga malo bayo i mangucapkonna. Te, tusi roa nia nga sempurna bacaan on. Usolli, usolli, lik nia sajo. Kan? Bahkan nawaitu bagen dope. Te ma iboto ia do on ma get mansolatkon. Takbir imam, usolli ala hazal maiti arba'a takbiratin fardhu kifayati, alaklai sada alak. Allahu Akbar ning imam on. Allah, sengaja au manyolatkon mait nimu pe. Na get isolatkon mait. Sengaja aku menyolatkan mait. Ning rohamu ma. Di ate-atenta. Harana nga malo ita mandokkon na ucap usollina kan. Te martakbir jolo imam, usolli ala hazal maiti arba'a takbiratin fardhu kifayati imam lillahi, imaman lillahi ta'ala. Allahu Akbar ning imam, Allah, sengaja aku mensolatkan mait. Allahu Akbar, nimu ma. Sah ma i, harana di ate-ate do niat, anggo penyempurna on do anggo Imam Syafi'i. Madu, wallahu a'lam.